Iko doctor rok khaito baire o thangni hinwi lephai rwo ta, lephai rinani sao ta, hwnkhe chwng rang puisa kwrwi hinwi chwng tabuk thana phano chwng wngwi maya kho ta, sir phano saka ta. Nai. Baira thangkhe hamnai da hinwi. Baire thangkhe hamnai hinwi sao. Hwnkhe baire thangnani tak chwng khomta kwrwi tongkha. Hwnkhe swkango chwng lukuni thwima mankha. Hwnkhe chwng bo tonglaima baba khabai kisa ayang thang chwng bo bai tongkha ta. Hwnkhe abono tak twlangnani kunu khomta kwrwi abono chini lukurok ba chini ADC ni montri soho jotono no kobogo koyo ang. Abono sayo twi da cheraini baire rok twlangwi hamri twi mano, o sal songwi twi sao ham mano baire twlangkha hino. Bomo hai ni bagwi rang nang, tai bwswk rang nango hinwi sajak? Borok hai mwswk nango hinwi saya, hwnkhe mwswk tonang aro khe motamoti kono khai bo hwnkhe aro thangwi thanani phainani baro din twi chanani tongnani rok ika rok sao ta. Boro twlangnani hinsa? Bombay o twlangnani hinsa o. Bombay o, mane o Tata Hospital. Oh. Tata Hospital o borok twlangni hinwi sao. Aro rang rok to aswk nangya hinwi sao. Aswk nangya tamo thanani, chanani, tongnani to bahut nango. Hinkhe sir saka tei kaisa norok Kolkata twlang mano hinwi. Kolkata aro bo kisa doctor tongo. Hinkhe aro khai 15-20 lakh ni moto nango. Bo sao sir sao aro nok sombhob ya. Hinkhe Tata Hospital o twlangdi Bombay o. Atwi saka. Bo sao sir to lephar khai twi ko. Tini khapar ni mano borok. Mato lephar no twlangna hinkhe ano jano. Bo sir abo? Dipankar sir. Oro cancer hospital ni. Acha, hwnkhe obo, bomo hai, oro khe kunu tai wngya hinwi da sa? Na, oro direct saka tini, iko haching 2:30 rogono sao ni hinwi. Oro wngya hinwi. Nwng manliya, oro baire o twlangnai hinwi. Tamo joto lukurokni chubachu bo, omo hai mankha? Lukurokni chubachu to iko mankha 20-30 hajar moto. Manmani borok tongo, chao. Tei yang yang lai sulai abo paijak no. Tabuk abono iko chini ADC ni montri jara tongnai, bai MLA, MDC ni tabuk jara kwtal bachai phaswngnai rok borokno bo ang kobo. Kisa misa ano sahajyo rito koyekdin ni bisingo, bong sahajyo jodi mankhaiba ang phatsa langmano phataro ba ang borokno khulumo. Aboni bagwi bono ang kobo koyo, borok kiya chubachu rikhe belai kaham kha. Rang simi rikhe na thang sogwi na borok borok twlangnani bagwi sahajyo nangwi tongo norok? Borok to jara sinai nangmani nango, abo to ek number o tongo. Abo to ang sabo khe abo jaga to saimano nango. Jaga rok saimano tamo khe nangnai ba. Sanjana ni obostha khe bahai tabuk? Bo belai je bari na kisa kisa sajakma rok kok kumi? Sajakma rok abo sajakma rok khe tabuk kisa komi kha swkang sala. Teibo khuliwi agi se teibo obostha kha, agi to achugwi rogo yago song kisa lara sara. Yakung rok sajakmani komi kha, yakung rok khe to. Lara sara bo khaimani tabuk to. To hopung sabung khikai sudikai abo tamwi bolongna nango. Saklap yang yakung jora twi pura phulijak. Saka hwnkhe ekdom ramjak phikung borok bekreng no mane ekdom kwrak kwrak wngkha. Tei romwi tisa rai sajak ta. Abo hai. Tam bo hai operation no khai nango hinwi sa. Baire twlang sa. Operation to, operation kono sao. Operation ni bepar hwnkhe abo. O je Tata Hospital o, abo bo aro sanat jona bore eto to. Je sati thajong sai. O bekreng bisingo operation khaina nango. Oh. Je sir sao nok twlangna hwla dari twlangdi. Nok lepar nana hwla khna pan nadi sa. Tei tabuk lukurokni kwbang kwbang chubachu nang tongo. Chubachu to belai kheno nang tongo. O chini montri ba bubagra borokno bo ang koyo. Koiman bisingtwi to swkang rogo nukha chini sir MLA chini phaikha. Tai to kephano phainai phaiya. Bo MLA phaikha? Ranjit MLA. Hingke bo bai tini kok salaikha ang. Ang to kok saya ni bura no kok sa. Kok samani hai Sanjana to hamwi thangkha hinwi Facebook live bo rijak. Nok tamni bagwi daktai khe phone khai tongkha hinwi bo o kok sa. Bo khe boro hamtani khna hwnba? Bo Facebook o nugo hinwi. Norok tamo sa? Je saka ta hai bo atirok hamya tepsa bari tongo hinwi samani oro ang tini naimani nugo hinwi saka. Hingke norok nai nai hinwi saka. Tabuk paithak jora sabono khwnarnai nwng khorang tabuk? Sabono khwnarnai bolte iko abono chini montri, MLA borokno chwng, chini Tripura ni montri sono ang jotono kobogo. Borok ano kisa jari jari khe chubachu rithung, chubachu rikhe ang dating twlangmano aboni bagwi. Nwng para borok wng tongmo? Para Khasalan. Khasalanpur. Nini bumung khai? Ani bumung Devendra Debbarma. Nini tai bwsa rok to pori tongo na? Bwsa to ani bwrwi mang khorok char jona to. Char jona mang kaikha. Nini tei masa class 9 o taklai tongo. Borok khe nogo tongwi tongkha. Nogo tong tong ai ko bini bai bai ma tongkha ta, tai to khe kwrwi chwla borok wngkha.